Бинонты хсӕн бюджеты фӕрӕзтӕ куыд дих кӕнын хъӕуы ӕмӕ ныййарджытӕ ӕхца цӕмӕй кусынц, ахӕм фӕрстытӕн дзуапп агуырдтой Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 107 рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Сӕрмагонд лекцитӕ финансон цӕттӕдзинадӕй сын бакастысты Национ банчы кусджытӕ. Сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, фӕстауӕрц кӕнӕн куыд ис, уый. Сабитӕ ног зонындзинӕдтӕм цымыдисагӕй хъуыстой. Сӕхи фӕрстытӕ дӕр сӕм сӕвзӕрд. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм ахуыртӕ сывӕллӕттӕн пайда сты. Фыццӕгӕм сентябрӕй абоны онг нӕ размӕ ӕрывӕрдтам ахӕм хӕс, цӕмӕй ныййарджыты дӕр ӕмӕ нӕ кусджыты дӕр базонгӕ кӕнӕм ног программӕимӕ, дошкольная экономика, зӕгъгӕ, чи хуыйны, уыцы программӕимӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хицауад сӕ размӕ ахӕм хӕстӕ сӕвӕрдтой, цӕмӕй нӕ гыццыл сабитӕ сӕ райдайӕнӕй, сӕ царды райдайӕнӕй уже бамбарой ӕмӕ йӕ зоной, ӕхца куыд тынг зын бакусӕн у, хардз кӕнынмӕ та тынг ӕнцон кӕй у, уый.